Angutip 53-inik ukiullip ikiaroornartumik iioraasimaninik Qaqortumi toqqutigaa. Ikiaroornartunik iioraariarluni anngiortumik eqqusseriarneq inuunermik navianartorsiortitsinerusoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen eqqaasitsivoq. Sunaluunniit poortorneqarsimasoq erlaviup iluani nippussinnaavoq. Taamaalisoqartillugu inuup inuunera sukkasuumik navianartorsiulersinnaavoq. Assersuutigalugu innalugaq qissallassinnaavoq allatulluunniit ulorianartorsiortoqarsinnaalluni. Aqagu Folketingimut qinersissaagut tamanna pillugu aamma nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Alianartumik aallarniuteqassaagut, tassami ikiaroornartunik iioraalluni ukioq manna pingajussaanik toqusoqartoq Kalaallit Nunaata Politiivisa nalunaarutigaat, tamannalu politiit ernummatigaat. Qaqortumi angut 53-inik ukiulik oktobarip 20-ani toquvoq. Taanna ikiaroornartunik poortornikunik iioraasimavoq, taakkulu erlaviinut katersuussimapput aseruuttoorninilu toqqutigaa. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriaraluartut ukioq manna 45 maannamut tigusarineqarput. Taakkunannga amerlanersaat hashimik eqqusseriaraluartuullutik. Siornamut naleqqiullugu pingasoriaammik amerlisimapput. Inuillu juunimiit ullumimut katillugit pingasut ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut eqqusseriarnertik toqqutigaat. Tamanna alianarlunilu ernumanartoqartoq politikommissæri Malik Sandgreen oqarpoq. Tamanna alianarluinnarpoq, kingumunaasiit ikiaroornartumik eqqusseriaraluarneq inuup inuuneranik naleqarpoq. Ukioq mannaannaq pingajussaa taama toqusoqarpoq, tamannalu soorunami ernumalersitsivoq, amerlanerujartuinnartummi inuunertik taamatut navianartorsiortittarpaat. Ikiaroornartunik iioraariarluni anngiortumik eqqusseriarneq inuunermik navianartorsiortitsinerusoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen eqqaasitsivoq. Ikiaroornartunik iioraasimallutik ikiaroornartut puuisa putunerisigut aamma toqquteqartoqartarpoq. Sunaluunniit poortorneqarsimasoq erlaviup iluani nippussinnaavoq. Taamaalisoqartillugu inuup inuunera sukkasuumik navianartorsiulersinnaavoq. Assersuutigalugu innalugaq qissallassinnaavoq allatulluunniit ulorianartorsiortoqarsinnaalluni. Maannalu allamut saassaagut. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 491-iupput. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu illoqarfinni anginerni misissuineq pisortatigoortoq siullerpaaq upernaaq aprilimi ingerlanneqarpoq. Taamaalilluni innuttaasut 1 procentingajaat angerlarsimaffeqanngitsuusut misissuinerup takutippaa. Angerlarsimaffeqanngitsut kommunikkaartumik agguataarnerit takusaqarfigilaariartigu. Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerpaapput 258-iummata. Taakkunani amerlanerpaartaat tassa 156-it Nuummiillutik. Kommune Kujalleq tulliuvoq, inuit 106-it tamaani angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarmata, taakkunani 50-it Qaqortumiipput. Avannaata Kommuniani angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqartut 87-iupput, amerlanerpaartaat tassa 83-it Ilulissaniittuullutik. Qeqqata Kommuniani 24-t angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarput, amerlanerpaartaat Maniitsumiillutik. Kiisalu Kommune Qeqertalimmi angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqartut 16-iupput tamarmik Aasianniillutik. Misissuinerup inerneri angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaanni Kofoeds Skolemi isumaginninnermut naalakkersuisumit Jess Svanemit tallimanngormat saqqummiunneqarput. Misissuinermili inernerit kisimik saqqummiunneqanngillat. Sulianik aallartisaareerpugut, naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Tusagarlu angerlarsimaffeqanngitsut ilaannut neriuuteqalersitsivoq. Politikerit allallu Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaannut Kofoeds Skolemut tallimanngormat pulaarput. Kofoeds Skolemi atuisartut pulaartut attortissutigisaannik appisimaarfigaat. En god dag, det er jo en dejlig dag, vi har. Ulloq nuanneqaaq. Hanne F. Heilmann kiisalu Antoinette Henriksen ukiut kingulliit pingasut missaanni angerlarsimaffeqanngillat. Hanne kialaarfimmi unnuisarpoq. Antoinette nalunngisamini unnuisarluni. Naalakkersuisut Kofoeds Skolemi tallimanngormat saqqummiussilermata Antoinette naatsorsuuteqangaarsimannginnerarpoq. Imatut eqqarsartaraluarama asinaasi qineqqusaarutigilerpaat, oqaatsinaasi kusanartuutulerpaat, aqutsivik maani ajunngitsut sullissiniaraluarlutik ima tassa kisianni piviusoq eqqarsaatigalugu soorlu neriuutaarunnartaraluarami taava kisianni iliuuseqartoqarnialersimammat assut. Neriuutissaqarnarnerulerpoq. Taamaattorli isumaginninnermut naalakkersuisoq Jess Svane Antoinettep naatsorsuutigisimanngisaanik saqqummiussivoq. Taamaattoq massakkut naalakkersuisoqarfimmi aamma kommuni peqatigalugu, manna Nuuk attartortigalugu inissiamik inoqanngitsumik aaqqissuussisuta aningaasaleeqatigiinneq pivarput. Assut iliuuseqartoqarniarpalulersoq paasillugu eqqissiallannarpoq. Ila neriuuteqalernarpoq siornatigut misigisimasarnikuulluni qineqqusaarutaannaalluni. Ila taavali ila assigiinngitsorpassuarnillu tunuliaqutaqarluta angerlarsimaffeerunikoorpassuugatta imaattoq. Taava qineqqusaarutigineqaannarata iliuuseqartoqarnialersimammat assut eqqissiallannarpoq. Jeg er spændt på, hvad det bliver, og Qanoq ittuunissaa qaqugulu pissanersoq pissangatigaara, pisariaqartivipparami oqarsinnaanissara maani uanga najugaqarpunga, aana isaasalerlugu angerlarsimaffiga. Angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerpaartaat 30-60-illu akornanni ukioqartuupput. Taakkunannga 73 procentii angutaallutik. Angerlarsimaffeqanngitsut 60 procentii isaasalerlugu ersinngitsumik angerlarsimaffeqanngitsuupput. Tassa ilaquttani, ikinngutini aamma ilisarisimasani sofami imaluunniit illuni ulikkaarluinnartuni sinittarlutik. Antoinette Henriksenip taama tusarlerneqarnerminni neriuuteqalersinneqarnini nuannaarutigaa, allamilli kissaateqaraluarpoq. Taanna inissiaq suliariniagaat, tassa kusanaqaaq kisianni aamma sulisutigut, kommunitigut, inatsisitsigullu suleriusissat aamma taakkua iluamik suliarineqarnissaat qilanaarnarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsuulluni ataavarnerusumik sumiiffissaqarnissaq pisariaqartinneqartarpoq. Så vi flytter sådan rundt. Nuuttaqattaartarpugut. Angerlarsimaffeerunnikuulluni taamaattumik pisariaqartitsinarpoq. Nalunngilara ajornartuinnarmi unnuisarfiusoq ullormiit ullormut atorneqartartoq. Kisianni pisariaqartipparput oqarsinnaalluta maani najugaqarpunga aana qipiga akisera atisakkalu. Taava eqqissisimanarnerussaaq taannaavorlu ulluinnarni inuunermilu atulikkami uivernermi pisariaqartitara. Tumult liv, som man er havnet i. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu misissuinermi illoqarfiit tamarmik misissuiffigineqanngillat. Maanna allarluinnarmut nutaarsiassani naatsuni Savalimmiuni Folketingimut ullumikkut qinersisoqarneranut tunngasoq sammissagatsigu. Folketingimut aqagu marlunngornermi qinersisussaavagut. Savalimmiunili qinersiviit Savalimmiuni ullaaq nalunaaqutaq qulingiluanngortoq ammarput. Taamaasilluni qinersinermi inernerit unnuk manna saqqummiunneqassangatinneqarput. Savalimmiormiummi Folketingimut ullormik ataatsimik sioqqutsillutik qinersinissamik immikkut ittumik akuerineqarput. Tamaanimi ulloq novembarip aallaqqaataat imaani ajunaarsimasunik eqqaaniaavittut atorneqartarpoq. Tassa Savalimmiuninngaanniit kikkut Folketingimut qinerneqarsimanersut unnugu paasinarsereersinnaavoq. Qinersinermimi inernerit Savalimmiuni qinersiviit unnugu matoreerpata kisinneqartussaapput. Qinersisarneq pillugu Savalimmiuni inatsit naapertorlugu taamaappoq. Inernerillu Danmarkimi nunamut namminermut ministereqarfimmi uppernaarsarneqartussaallutik. Taama nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Qanoruumi tallimanngormat ilanngutassiami oqaatigineqartumut tunngatillugu maanna naqqiuteqassaagut. Isumasiuinermi qinersisartut 578 oqarasuaatikkut sianerfigineqarlutik qinersinermut tunngasunik arlalinnik apeqquteqarfigineqartut ilanngutassiami tallimanngormat oqaatigaarput. Tamanna ilumuunngilaq. Aperaa naggat.gl-ip KNR-imit iminneqarluni isummertartunut kajumissutsiminnik peqataasartut 578-inut ataasinngormat siuliani isumasiuinera SMS-ikkut ingerlanneqarpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Aqagu Folketingimut qinersereernerup kingorna massakkut danskit ministeriunerat Socialdemokratineersoq Mette Frederiksen ministeriuinngoqqissanersoq aqqusinermi naapitatta neriuutigaat. Sooq taama isumaqarnersut atagu paasisassarsiorfigilaariartigu. Aqagu Folketingimut qinersisoqaraappat uku Venstret siulittaasuat Jakob Ellemann-Jensen, Konservativit siulittaasuat Søren Pape Poulsen, Socialdemokratillu siulittaasuat massakkut ministeriuneq Mette Frederiksen ministeriuninngorniupput. Qaqortumi aqqusinermi naapitagut piukkusaminnik nalorninngillat. Nalorninanga Mette Frederiksen. Neriuppunga una toqqagaaqqissasoq. Uanga eqqarsarpallaarnanga tassa aalajangeernikuuvunga Mette Frederiksen qinerniarlugu. Danskit naalagaaffiata aaqqissugaanik meeqqanik 22-nik nunatsinniit 1951-imi misileqaatitut Danmarkimut aallartitsisoqarnikuunera Mette Frederiksenip pisortatigoortumik utoqqatsissutiginikuuaa. Tamannaluuna naapitatta nuannarininnerminnut tunngavilersuutigigaat. Utoqqatsissoqarsimanera uanga isumaqarpunga nunatsinnut, Qallunaat Nunaata, taava nunatta ataatsimoorneranut pingaaruteqartoq. Soorlu paasigatsigu aamma imaat, pisimasut imaannaanngitsut, ingerlaqqissagutta taava paaseqatigiiffigalugit imaat, Danmarkilu nunarpullu ingerlaqqittariaqartoq. Kalaallinut illersuisorujussuummat. Kalaallinut ataqqinnilluni suliniarnera kalaallit tungaanut kusanartorujussuuvoq. Tassa nunatsinnut tunngasunik takutitsisarnera iluarigakku. Utoqqatsertarluni suliniutaalu aamma iluararpasippakka. Suu. Ministeriuninngorusuttup Søren Pape Poulsenip nunarput Afrika sikumiittutut assersuunikuugaa qineqqusaarnermi erserpoq. Tamannalu ministeriunertut piukkutinnginnerannut naapitatta tunngavilersuutigaat. Pingaartumik una nunatsinnut isiginninnera kusanartorissaa saqqummerpoq, taamaattumik kalaallinuunngilaq aamma. Qallunaat angumerisagut ilinniartuunikuugatta taama nunasinnut nalaani uagut inuunikuugatta qallunaat nikanginnittarnerat ilisarnartorujussuuvoq kalaallinut, taamaattumik taamaattoq atorfissaqartinngilakku. Una uanga isumaqatigisinnaanngilara. Statsministerinngussanngitsoq taama ajortigisoq. Kalaallinut nikassaasoq. Una isumaqatigikannersinnaavara kisianni ukullu marluullutik suleqatigiinniarnerat isumaqatigisinnaanngilakka. Taamaammat aqqusinermi naapitatta qinersisoqaraappat kina ministeriuninngussanersoq pissangallutik utaqqissaneqarpaat. Pissangavunga soorunami sorla tassami. Nunatsinni aamma attuumassuteqartussaagami. Suu, pissangavunga. Amerlasoorpassuit suli aalajangiinnamik sorlermik qinersissallutik. Taamaattumik taanna naggataat tikillugu pivoq, taamaattumik aqagu aalajangissavaat aamma nammineq qinersisussat kikkut qinissanerlugit, taamaattumik naggataat tikillugu pissanganarpoq. Igalikumi imeqarfimmi imeq bakteriaqalersimasoq paasineqarpoq. Nunaqarfimmi imeqarfimmi erngup misissorneqarnerani kingullermi napparsimalersitsisinnaasumik bakteerissamik E. colimik nassaartoqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiissutigineqarpoq. Taamaattumik erngup imerneqannginnerani imaluunniit illup iluani atorneqannginnerani erngup qalateqqaarnissaa nunaqarfimmi najugalinnut innersuussutigineqarpoq. Qalatitsinissamut innersuussut atorunnaarsinneqarumaarpoq erngup ajoquteqarunnaarnerata misissuinerit nutaat aatsaat takutereerpassuk, taama Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani aningaasat 4,2 million koruunit sinnerlugit katersorneqarput. Nuanneqaaq ilimaginngikkaluaratsigu taamarsuaq katersissalluta, taama Neriuffiit Kattuffiata siulittaasua Elisabeth Lynge Hansen ullumi oqarpoq. Neriuffiit Kattuffiata siulersuisuuneri nuannaarutissaqarluarput. KNR TV-kkummi tallimanngormat akunnernik pingasunik sivisutigisumi toqqaannartumik aallakaatitsilluni katersuiniartoqarmat aningaasat 4,2 million koruunit sinnerlugit katersorneqarsimasut aallakaatitsinerup naajartulernerani saqqummiunneqarpoq. Taamaalilluni Neriuffiit Kattuffiat aatsaat taama amerlatigisunik katersaqarpoq. Nuanneqaaq ilimaginngikkaluaratsigu taamarsuaq katersissalluta. Soorunami takuakku una ammassimmat satsuserpunga qajassuukkunnaarlugu. Kisianni nuanneqaaq sineriak tamakkerlugu taama katersuiniarnerat nersualaagassaapput uagutsinnut tamatsinninngaanniit. Taava 4,2 million koruunit missaanniittut sumut atorneqassappat? Soorunami taakkua isertitat illutaartussaavagut, taakkulu illutaarnitsinni inulerisunut tamakkununnga assigiinngitsunut atorneqassapput. Soorlu qanoq? Inulerisut allaffimmiullu aammalu illutaarnitsinnut tunngatillugu immikkut ittumik inimik pissarsivugut napparsimasoq, tassani angerlarsimaffigalugu imaluunniit ulloq naallugu tassaniissinnaasoq ilaqutani ilagalugit. Eqqissillutik immikkut igaffilerlutik igasinnaanngorlutik errorsiartorsinnaallutik. Kiisami ukiorpassuit utaqqereerlutik piviusunngornialerput taanna illussaarsuassarput pissanganaqaaq. Kræftimik napparsimasut oqaloqatigiittarnissaminnut periarfissaqartinniarlugit Facebookimi quppernermik Neriuffiit Kattuffianniit aamma pilersitsipput. Facebookimi qupperneq ateqarpoq Nappaammik kræftimik eqqugaasimasut aniatitsiffiat. Ilaasortanngorusuttulli akuerineqaqqaartassapput. Tassa akuerineqaqqaarluni. Soorunami administratøreqassooq taavalu imaat napparsimasut siulliutinniarparput. Tassa imaluunniit ila allat aamma akuliussappata, imaattoq, ilaasa sakkortulaarsinnaagami taakkua nappaammik imaat eqqartuinermi, taamaammat aamma nipangersimasussaat titaaneri peqqutigalugu matoqqasuusussaavoq. Taava napparsimasut Danmarkimiikkaluarpata allanit peqqissartut imaluunniit nunatsinniittut taakkua eqqarsaatigivagut. Ataasinngornermi Qanorooq tamaanga naanialissavarput, tassuugu silassamik ilimasaaruteqalerpat nunatsinnit taallattaassanersoq paasisaqarfigisinnaavat. Ersinartulersaartunik soqutigisaqaruit inimi tarrajuttumi naggataajusoq, tassa immikkoortup tallimaat unnummut aliikkutarisinnaavat. Taavalu aqagu Folketingimut qinersinngilaattaa maani aallakaatitsivimmit partiit siuttui nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittumik oqallitsinneqarnerat isiginnaarsinnaavat. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.